Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wajhikal karim wa azimi sultanik. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa nabiyyina Muhammadin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya ayyuhal muslimun al-hadirun, usikum wa iyyaya bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala aidan, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim wa ballaga rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukurillah, salatu wa salaman ala Rasulillah. Marilah kita bersama-sama senantiasa memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, yang mana tak henti-hentinya memberikan kita hidayahnya, tak henti-hentinya memberikan kita berkahnya hidup ini, inayahnya serta taufiknya kepada kita semua. Dan yang tak kalah penting, Allah masih memberikan kita berbagai macam nikmatnya. Di antara nikmat itu, yakni nikmat umur yang panjang, nikmat kesehatan, nikmat kekuatan. Iye manenna ro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala ripake lao mappangoloang aleta ri lalenna iye onrong mabbarakkae. Makkutoparo memeng tenrialoi massalawa nennia mappasalama sukku lao ri ale malebbina to ripojinna Puang Allah Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi rahmatan lil alamin sekaligus uswatun hasanah untuk kita semua. Contoh teladan, contoh terbaik di dalam kehidupan kita. Mamuarei pada engka manengki ko ritu simata maccui ri salompena Nabitta, naanrengngi engkaki ripassalama. Salama ri lino, lebbi-lebbi pamatti ri esso ri munri melo iya moloi ri olonai Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada kesempatan yang penuh barakah ini, izinkan saya mengetengahkan sebuah judul khutbah, yakni pesan Luqmanul Hakim kepada anaknya. Jamaah Jumat rahimakumullah, sebelum kita masuk kepada pesan Luqman kepada anaknya, tentu kita mau cari tahu siapa gerangan itu Luqman. Magi na engka melo yangkalinga, nennia melo to itang pappasenna. Siapa gerangan itu Luqman? Ada yang mendefinisikan dan menafsirkan, makkeda iyaro Luqman sesai nabi. Akan tetapi kita paham bersama, kita sudah pelajari bersama bahwa di antara 25 nabi yang kita pelajari, tidak ada namanya Luqman Hakim, Nabi Luqman. Degaga asenna Nabi Luqman. Dan mayoritas ulama mengatakan bahwa Luqman bukanlah nabi, tetapi dia orang saleh, tau masaleh. Dia hanyalah manusia awam seperti kita. Dia hidup pada masa pangulutta Nabi Daud alaihissalam. Ada riwayat mengatakan iyaro Luqman sese passappa aju tunung. Engka to makkeda pakkampi bembala dan lain sebagainya. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Dan timbul pertanyaan, magi na engka asenna naabadika Puang Allah Ta'ala ki lalenna Akorang malebbi? Kenapa ada kata Luqman yang Allah Subhanahu wa Ta'ala simpan sangat rapi dan indah di dalam Al-Quran? Surah Luqman. Jawabannya, nasaba engkangenna iyaro yasengnge Luqman sese to matturu lao ri Puang Allah Ta'ala, sesai tau engka jagai amanana Puang Allah Ta'ala, sehingga namanya ada di dalam Al-Quran. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Di dalam surah Luqman, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu." Dan ingatlah ketika Luqman berpesan kepada anaknya sewaktu memberikan pembelajaran. Jaji engka nasewwa wettu riolo romai, pangulutta Luqmanul Hakim nawerengngi appaggurung pangaja wijanna. Rimakkedana, "Ya bunayya la tusyrik billah." Eh anakku, eh wijakku, la tusyrik billah. Jangan sekali-kali engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja mupadduai Puang Allah Ta'ala. Magi appadduangnge maladde napatu-patuka pangulutta Luqman lao ri anakna? Karena beliau sudah paham, sudah pelajari bahwa menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah dosa yang utama. Dena gaga dosa ri ase'na. Siaga mua egana dosa ripegau sifung engkata misseng nennia pahang makkeda dosa iye, dena tu gaga cobbattoi engka yonroi makkasiwiang ri lainnai Puang Allah Ta'ala. Naudzubillah min, naudzubillahi min zalik. Dan banyak terbukti sekarang, jamaah yang dimuliakan Allah. Mega saisanna ri pallawangetta idi sellengnge, dia mengatasnamakan dirinya Islam, tetapi tingkah laku perbuatannya tidak sesuai. Mega irita immagi ero irita ki televisi, iyarega irita secara langsung. Mega saji selletta tappa salah. Tegena contona, jokka massio-sio pokko jukajung. Nainappa naniakeng makkeda narekko lulus muakka, berhasil muakka lao ri jamakku, engkaka mellesu paimeng matu manre-anre maggere topa. Nappa upaleppe iyewe passio. Naudzubillah min, naudzubillah min zalik. Hal-hal sekecil yang kita lakukan akan berdampak besar di kemudian harinya. Kita akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, "Ya bunayya ma ta'kuluna min ba'dihi." Eh anakku, eh wijakku, ma ta'kuluna min ba'dihi. Nasaba Pangulutta Luqman, narekko mateka baja sangadie, agana pada monri makkasiwiang. Nigana muakkasiwiangi, aga muakkasiwiangi. Magi akkasiwiangnge maladde napatu-patuka Pangulutta Luqman lao ri anakna? Karena beliau sudah memahami bahwa amanah yang besar dan berat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita selaku orang tua adalah amanah anak. Ipaddibolangekki wija-wija. Ini pesan kepada orang tua kita, bahwa amanah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita ini jangan dicampakkan. Aja'na ite-ite bawang simata. Nesseriki untuk bakari arona paddissengeng, paddissengeng agama. Mappammula ri baiccu'na Lettu ri battuana engka laloi ibakari arona anatta nasibawai paddisseng agama. Atau dengan kata lain, kita harus memberikan pondasi-pondasi keislaman kepada anak-anak kita. Barakkuammengngi nissengngi assalenna, nissengngi appongenna, ipancaji tuo ri lebo'na lino. Makkeda aga? Makkeda Puang Allah Ta'ala yonroi makkasiwiang, nennia to duae pajajiatta yonroi pegau gau-gau madeceng. Hadirin sidang jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah. Di dalam Al-Quran, Allah sudah memberikan kita rambu-rambu. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum wa aduwwun lakum fahsaruhum ila akhiril ayah. E sininna tau mateppe'e, e sininna wawang mateppe'e, majeppu saisanna iko ritu matu benemu nennia ana'mu mancaji baliwi tu matu riko tongenna baja sangadie, maka sibole-bolemu pada matike. Di sinilah kita ambil pembelajaran, jamaah yang dimuliakan Allah, bahwa begitu pentingnya kita mendidik diri kita, kita mendidik keluarga kita di jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mappammula makkukkuangnge, lettu ri umuru battoata matu, parellui itaro marilaleng yasengnge paddisseng agama. Kenapa? Karena kita tidak tahu apa yang akan terjadi di luar sana kalau tidak ada pondasi agama di dalam hati kita. Hadirin sidang jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, sebagian dari kalangan kita, dia mengatakan, "Ma ta'buduna min ba'di, ma ta'kuluna min ba'di." Narekko pole amate-matengekku, aga napada muanre? Aga napada mumana? Magiro ammanarengnge maladde tapatu-patukeng anatta. Bukankah kita paham bersama, narekko engka maki pattuntu paddisseng agama anatta, passikola wijatta, tentu nissengngi appongenna tuo ri lebo'na lino, makkeda jama-jamang appakkui upegau, na engka dalle hallala nawerekka Puang Allah Ta'ala untuk akatuongeng linoku. Hadirin sidang jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, ya bunayya, kullu nafsin za'iqatul maut. Eh anakku, eh wijakku, sininna tu anu makkinyawae pasti narasakang riasengnge amatengeng. Setiap yang bernyawa pasti merasakan yang namanya kematian. Di dalam kitab Nasaihul Ibad, karangan Syekh Nawawi Al-Bandani, beliau mengatakan di dalam kitabnya, "Ya bunayya, innan nas salasatun aslasin." Eh anakku, eh wijakku, narekko pole amate-matengenna seddi rupa tau, tabbage tellu tawangngi tu, sepertiga. Tabbage tellu tawakki idi. Jaji narekko leleni lo ri pammasena Puang Allah Ta'ala, engkani ko ritu tabbage tellu tawang. Tegene naseng ake pangulutta Syekh Nawawi Al-Bandani, iyanaritu yang pertama sulusullahi, kemudian selanjutnya wa sulusul nafsi, dan yang ketiga wa sulusul dudi. Yang pertama, sulusullahi, sepertiganya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu nyawata, lesuni mangolo lo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala paimeng. Nyawata. Kemudian selanjutnya, wa sulusul nafsi, iyanaritu sepertiganya untuk diri kita sendiri. Tegenero amalatta. Amala-amala madeceng iya engka pura ripegau sifung engkata tu ri bo'na lino. Kemudian sepertiga selanjutnya, wa sulusul dudi, iyanaritu tubuh kasaratta, appunna-punnangennai olokolo riawana tanae, immagero alatie dan lain sebagainya. Tubuh kasaratta. Kita paham bersama, kita berasal dari tanah dan akan menuju ke tanah kembali. Hadirin sidang jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, demikianlah yang sempat saya sampaikan. Mamuarega engka koritu mabbarakka lao ri idi maneng, terutama ni lao ri alena to mabbicara. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawah, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fa ya ayyuhal muslimun al-hadirun, usikum wa iyyaya bi taqwallah, faqad fazal muttaqun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Amin, amin, ya rabbal alamin. Allahumma firli lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qarib mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma ridaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana atina fid dunya wal akhirah mahtujana ma'ar ridaka ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa qina adzabannar, wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun, wa la dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.